Ӟечбуресь, студиын Валентина Русаева. Тодмато шаерысь иворъёсын. Кутском валтӥсез бордысен. Удмуртие вуэм 24 сюрс пала вакцинаез эмъюртъёсы келяны кутскизы. Со улӥсьёслэсь лыдзэс чакласа котькуд ёрос больницае вуоз. Тужгес но трос фермеръёс, соос 90, ужало Можга ёросын. Лена Слесарева тодматскиз Пойкиноын тыршись Валерий Пчельниковен. Нош Светлана Добрякова 50 пала паръёслэсь вальсын бергамзэс адӟиз. Озьы Пичи Пурга итӥськиз «Случайный вальс» Россия акцие. «Этника перезагрузка» ӵектослэсь емышсэ адӟыто калык творчествоя элькун юртын. Отын «Модная этника» адӟытон усьтӥськиз. Удмуртие вуэм 23 940 «Спутник Ви» вакцинаез эмъюртъёсы вуттыны кутскизы. Вакцинаез ӝог эмъюрттэт сётӥсь автомашинаосын шаерысь больницаосы келяло. Она в процентном соотношении разделена между всеми муниципальными образованиями Удмуртской Республики, и в каждый район по графику в течение сегодняшнего и завтрашнего дня вакцина поступит. То есть везде она будет, и везде будет доступна для пациентов, для того, чтобы они смогли вакцинироваться уже практически с субботы этой недели. Можно будет получить прививку от коронавирусной инфекции. Выль вуэм вакцина азьлоезлэсь висъяське, со одӥг адямилы чакламын. Азьвыл эмчиос одӥг ампулаез вить муртлы люкыны кулэ луо вал, нош сое пуктон понна шунтоно та ужлы ог 25 минут кошкылӥз. Соин нуналлы быдэ 25 муртлы гинэ прививка пуктылӥзы. Табере лыдпус 60 адямиозь йылыны быгатоз. Гурт удысын ужась 9000 котыр ӧнерчиос коронавируслэсь вакцина басьтозы. Прививкаос пуктылэмын луозы 43 возёсъёсын. Тужгес но трос куриськонъёс вуизы Можга ёрос предприятиосысь, ивортэ гурт возёсъя но сиён-юонъя элькун министерство. Татын 10 эштосъёсын вакцинация ортчоз: Уваын укмыс возёсъёсын, Кизнерын сизьым. Озьы ик заявкаос вуэмын Балезино, Глаз, Вавож, Яр, Грак, Селты но Сюмси ёросъёсысь. Ӵапак Можга ёросын шаерысь мукет ёросъёсын ӵошатыса тужгес но трос фермеръёс ужало. Татын соос 90, бадӟым люкетэз ог 30 палаез. Уно аръёс ӵоже ини тыршо Бадӟым Кибья муниципал кылдытэтэ пырись гуртъёсын. Лена Слесарева тодматскиз Пойкиноын ужась Валерий Пчельниковен. В принципе, асьмеос тани таяз аре нормально ужам, нормально ужам. Но вань всё равно недостатокъёс. Кужмо, бадӟым куронъёс аслыз но, ужасьёсызлы но пуктыны быгатӥське валтӥсь. Озьы верало Валерий Пчельников сярысь сое тодӥсь адямиос. Куке но МВД-ын ужам, со аръёс ик «Ингор» ансамбльын кивалтэм воргорон 2007-тӥ арын Пойкиное вуиз. Татын со вакыт Кибья эштос куашказ. Солэн инъетаз ик кылдӥз фермер возёс. Ужаны кутским ми туж секытэн. Уксё ӧй вал, конечно. Кунянъёсыз вузаськом, эмъюмы лекарство басьтӥськом. Али-то, конечно, ини свободно ужаны можно. Но пересьмыса вуттӥськиз. Кутским ужаны. Первой, конечно, секыт вал туж. Зарплата тырӥськом вал 2500. Пенсионеръёс вал басьто 5000, кык пол. Адямиос даже улӥзы за счёт того, что соослэн пересьёссы вань но, пенсиен шуод-а, мар-а ни. Туннэ Валерий Пчельников ёросысь мукет фермер возёсъёсын ӵошатыса тужгес но трос йӧл кыске. Скаллы быдэ 7920 килограмм усе. Но со туж бадӟым уж. Туннэ 140 скалъёсты кык дояркаос кыско. Оглом сюро пудозы 350. Соос бордын ужась кышномуртъёслэн шутэтскон нуналъёссы ӧвӧл. Ми дышемын ини. Озьы ик кулэ кадь милемлы. Ӵукна султӥськом, ӝыт бертӥськом, яра милемлы со. Туж умой. Али воксё мукет. Азьло ведраен нуллӥськом вал ваньзэ. Али озьы ужано луысал ке, мон шуисько, тазьы ужаны ӧй быгатысал ни татын. Секыт вал. Али ведраен нуллыны ӧвӧл ни йӧл но. Молокопровод. Фермер возёсын тыршисьёсты, соос татын 26 кузя ужатэ, валамон коньдон. Туннэ татын дояркаос 40 сюрс манет котыр басьто. Колхозын та быдӟа уждунъёсмы ноку ӧй вал, пусъё кышномуртъёс. Азинлыко ужало Можга ёросысь ваньмыз сямен фермер возёсъёс. Татын соос 90 котыр. По числу фермеров у нас самый крупный район в республике. А нынче у нас три фермера. Это начинающий фермер, агростартап и развитие семейной фермы. Получили гранты на общую сумму около 20 миллионов рублей. Фермеръёс асьсэлэсь возёсъёссэс азинтэм сяна, Валерий Пчельников, кылсярысь, техникаен парсэ выльдыны быгатӥз ни, нош со выль луонлыкъёс юртто гуртъёслы но. Клубмес ворсам туртто, то, что со аварийный состояние. Мон шуи ни, 100 сюрс ке но сёто, давайте лэсьтом, мар ке но ремонтировать каром. Туэ ми тани сюресэз лэсьтӥм, ведь ваньмыз со понна, чтоб сюрес луиз ке, адямилэн бертэмез потоз отчы, озьы. Валерий Пчельников ик юрттэ Бадӟым Кибья гуртысь храмлы но. Сое со шыпыт-а, кылӥськонтэм вылысь вераз вал ке но, бадӟым ужъёс сярысь шара верано шуыса малпам. Лена Слесарева, Юрий Дроздов, «Иворъёс». Воткинскын 80 интылы чаклам выль ясли-сад усьтӥзы туннэ. Карын улӥсьёс чидатэк сое возьмазы. Воткинскын усьтӥськем ясли-сад берло кык ар куспын ньылетӥез луэ ини. Та выль юрт кылдэмен Воткакарын черодзы шӧдскымон кулэсмиз, нош кык ар талэсь азьло ай 2000 пала семьяос нылпи садэ путёвкаос возьмазы. На мой взгляд, было очень удачное решение администрации города объединить ясли и сад в такой единый комплекс. Это позволяет и экономить организационные расходы, оптимизировать их, и обеспечить такой непрерывный процесс дошкольной подготовки ребёнка. Должен сказать, что запланировано строительство ещё одних таких яслей, которые также будут объединены с детским садом. И с этого момента мы можем считать, что очередь в ясли в городе Воткинске закончилась. Андрей Исаев пусйиз: «Демография» йӧскалык ӵектослы луыса, ӵапак та проектъя Воткинскын ньылез но юртъёс ӝутэмын вал. Шаерын нылпи садъёсын ужпумез быдэсак ворсаны луоз. Туэ Удмуртиын 14 ясли-садъёс лэсьтыны чакламын, нош со 1380 инты. Удмуртиын анай кылъя дышетонэз нуись устозэ школаез быръёзы. Элькун вожвылъяськон кутскиз ини 2-тӥ тулыспалэ. Со сярысь дышетонъя но наукая министерстволэн пресс-службаез ивортэ. Вожвылъяськонэ пыриськыны быгато удмурт, бигер, пор кылъёсты, литератураез валтӥсь дышетон программаосъя нуись шаерысьтымы школаос. Куриськонъёсты 2-тӥысен 12-тӥ тулыспалозь элькунысь дышетонъя но тодосъя министерствоын куто. Вормисьёсты компьютер техникаен пусъёзы. Нырысетӥ инты понна 14 комплект басьтыны луоз. Школаын дышетскисьёсты политикаен но катъёсын пыр-почгес тодматыны Кун Кенешысь егитъёслэн парламентсылэн ёзчиосыз басьтӥськозы. Со сярысь егит парламентариос туннэ вераськизы. Кыӵе эшшо ужпумъёсты азязы пукто егитъёс, тодэ Анастасия Пушкина. Егитъёслэн парламентсы укмыс ӧръёсъя ужалоз. Соос мерлык, спорт, дышетон, семья, туризм но мукет ужпумъёсын герӟаськемын. Туннэ егитъёс ӧръёссылы кивалтӥсьёсты быръизы. Ижкарысь Мария Горячева дышетӥсь, ужа секыт югдуре сюрем пиналъёсын. Татын лулчеберетъя, туризмъя но йӧскалык политикая комитетэн кивалтоз. Туж потэ духовно-нравственное воспитание мед луоз шуыса, адями культурный мед луоз шуыса. Мынам комитетам вань пиналъёс, кудъёсыз пыриськизы, кудъёсыз ужан турто со комитетын, пинал парламентариос шуом ни ведь, ваньзы районысь. Мон огнам Ижкарез представлять карисько. Соин ик милям луоз бадӟым аудиториез охватить кареммы. Егит парламентариослэн малпанъёссы трос. Кылсярысь, каръёсын но гуртъёсын кырын шутэтскон интыос радъяно, луонлыкъёс утчано дунтэк спорт площадкаосты кылдытонлы, шаерамы наукаез, туризмез азинтоно. Озьы ик пусъё, гуртъёсын егит ӧнерчиос уг тырмо, та югдурез одно воштыны кулэ. Огшоры вераськонъёс гинэ медам луэ шуыса, татын, конечно, трос гинэ ужаны кулэ ёросъёсын но, каръёсын но. И татын юрттӥсьёс ӵотын луозы ини Кун Кенешысь депутатъёс, кудъёсыз озьы ик ужало котькуд аслаз ӧриезъя, ведь и соин ик ми, со адямиос, кудъёсыз туннэ кивалто ӧриосын, конечно, юрттэт сётом, сыӵе наставникъёс выллем луом ни со тӧроослы. Калыклы юрттыны пӧрмиз ке, озьыен, ужзы егит политикъёслэн шонер мынэ, пусйиз Кун Думаысь депутат Андрей Исаев. Кун Кенешлэн тӧроез Владимир Невоструев ватсаз, али депутатъёс вуоно арлы катъёсы воштонъёс пыртон бордын ужало. Егитъёслэсь малпанъёссэс одно лыдэ басьтозы. Завтра будем проводить координационный совет с нашими председателями районных советов и обсуждать те насущные проблемы, которые у нас имеются. И хотелось бы тоже, чтобы вы буквально вот с сегодняшнего дня дали свои предложения, и в течение года мы их тоже готовы рассмотреть на сессиях Государственного совета. Ӵектонъёссэс улонэ пыӵатыны егитъёс матысь дыре кутскозы. Нош «Политический квиз» нимо проектсы али ик ужа ини. Егит парламентариос элькунысь школаосы потало, пиналъёсты катъёсын тодмато но политикаез валаны дышето. Анастасия Пушкина, Юрий Зелененький, «Иворъёс». Сталинград ожмаськон йылпумъяськем дырысен 78 ар тырмиз. Тужгес но бадӟым, трос ыштонъёсын ожмаськонлы сӥзем акциос, ужрадъёс быдэс кунын ортчизы. Пичи Пурга черкогурт но «Случайный вальс» огъя Россия акцие итӥськиз. Светлана Добрякова адӟиз 50 пала паръёслэсь вальсын бергамзэс. Минут ӵоже чузсыло митинге лыктэмъёс, бадӟымъёс но, покчиос но. Ваньзы одӥг кадь валало ужрадлэсь дунлыксэ. Школьникъёс но книгаосысь лыдӟем, киноосысь учкем сяна, анай-атайёссылэсь оже пыриськем песятайёссы сярысь тодо. Солэн нимыз Вайсаров Алексей Петрович. Со Кёнигсбергез басьтӥз. Войнаысь со сӧсырмытэк бертӥз. Озьы ик войнаын со железнодорожный путиос лэсьтӥз. Озьы со юрттӥз асьме странамылы. Мынам Егоров Егор Егорович, со прапрадедушка, со тоже войнаын ожмаськиз, но ӧз берты, со пропал без вести. Сталинград понна ожмаськон 200 нунал ӵоже мынӥз. Миллионлэсь трос асьме солдатъёс быризы соку. Со самый сыӵе бадӟым сражение, кытын люкаськизы сомында техника но, адямиос но. Со 2 миллионлэсь трос адями со оже пыриськиз, кык на палась но. И со ож бере уже немецъёслэн наступательный потенциалзы быриз, и уже шӧдӥськиз ини война Советский Союз пала берытске шуыса вормонэз. Сталинград котырын ожмаськонлэн йылпумъяськемезлы 78 ар тырмонэн валче кунамы «Случайный вальс» акция ортчиз. Элькунмы отчы ньылетӥ арзэ пыриське. Туэ сое «Калык фронт» огазеяськон Пичи Пургаын ортчытӥз. Вальсын бергазы 50 пала паръёс. Кырӟан Сталинградэз тушмон киысь мозмытэм бере кылдытэмын. Солэн пуштросаз зэмос учыр. Фронтын Зина но Василий егитъёслэн яратонзы. Быдӟым Атыкай ожен герӟаськем котькуд ужрадэ пыриське Пичи Пургаослэн дано ветеранзы Александра Кузнецова. Солы туэ 102 арес тырмоз. Ожмаськиз Карел фронтын зенитчица луыса. Мыным сыӵе тунсыко потэ то, что сое Кнопочка шуо. Малы ке шуоно, солэн ростэз пичи, и сое эшъёсыз война служитэмез дыръя, не служитэмез, а войнаын дыръяз поныллям Кнопочка ним. Али но весь сое озьы ваньзы шуо ай Кнопочка. Не Александра Александровна, а просто Кнопочка. Та дыре Пичи Пурга ёросын Кнопочкаен ӵош куинь ветеран кылемын на. Светлана Добрякова, Юрий Дроздов, «Иворъёс». 128 эскиз, 50-лэсь трос мастер-классъёс, 1000-лэсь трос туспуктэмъёс лэсьтэмын вал куинь толэзь куспын «Этника перезагрузка» ӵектосъя. Уже пыриськиз элькунысьтымы кибашлы юртъёсысь 21 команда. Ужзылэн емышез — 35 костюм, 12 чеберъяськон арбериос, аксессуаръёс. Та нуналъёсысен ваньзэ сое адӟыны луэ калык творчествоя элькун юртысь «Модная этника» адӟытонын. «Модная этника» адӟытон вашкала дӥськут шоры учкон малпанъёсты берыктӥз. Уно даур талэсь азьвыл куэм дэремъёс вылэ пыкиськыса, кыза узы, тылобурдо малпанъёс но мукет аспӧртэм яркыт туала этнодӥськут коллекциос кылдӥзы. Туж трос выль ужъёс, сыӵе трос современный лэсьтэм изделиос вань, кудӥз ке туала арын можно асьмелы нуллыны. И именно шумпотӥсько то, что пиналъёслы лэсьтэмын. «Этника перезагрузка» ӵектослэн валтӥсь ужпумез — вашкалазэ туала улонэ поттон. Со понна кибашлы юрттӥсь ӧнерчиосын ӵош дӥськутъя дизайнеръёс ужазы. Кагаз вылысь малпам дӥськутэз улонэ выжтыны дышизы Вуж Моньялась кибашлыос но. Соос нырысьсэ дизайнерлэн эскизэзъя ужазы. Ми кыӵе ке но рамкаенгес ужаськом, дом ремёселъёс. А дизайнер со обширно охватывает, шуод-а, мар-а ни. Но соослэн интересныйгес, соослэн мукет образ, со тани вуриськыны уг быгатӥськы но, кыськыны уг быгатӥськы шуыса, со ми доры обратилась, милемлы со кельшиз. Ува ёросысь Узей-Тукля гуртысь кибашлыос музъем пужы коллекцизы бордын ужаны 2018-тӥ арысен кутскизы. Мийым тыршизы Мускоысь егит дизайнерен. Кибашлыослэн быгатонзы, шӧдонзы но туала улонэн одӥг пыдысь вамышъямзы усто емыш сётӥз. Туннэ ведь улонлэн куронэз сыӵе, коньдон но быгатом, и кыӵе ке но асьме модный, стильный мед кылдоз шуыса. И тани та вылын ужа вань командамы, шуом. Вот, соин ик пӧртэм костюмъёс кылдыло, куэммаз ке, пӧртэм амалэн вуреммаз ке, мыным тани соос пальто но куыса, таӵе нуллӥсько, мыным со туж яра. Выдали сразу несколько костюмов, которые мы по проекту приобрели фонд лучших изделий Республиканского центра народного творчества. И эти изделия останутся у нас, и они будут популяризовать народное декоративно-прикладное искусство Удмуртии. Проектъёслэсь калыклы тунсыко луэмзэ чакласа, калык творчествоя элькун юртысь ӧнерчиос выль ӵектос дасяло ни. Сӥземын со луоз воргоронъёслэн дӥськутсылы. Нош нылкышно дӥськутлы сӥзем адӟытон 25-тӥ тулыспалозь ужалоз на. Елена Плотникова, Ольга Ардашева, Юрий Зелененький, «Иворъёс». Таӵе иворъёсын узыр вал туннэ нунал. Мар ваёз вылез, вералом ук дышем дыре. Ӟеч луэ.